saluton kai bon venon alnia nova episodo ni tui iru al la medito. Do restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Ien mi de nove por la hodiaua medito. Vi volas leghi che mediti con vi el letero al Vladimir Mainov chiu estis sendita en iaro 1889. Do mi legos el pagio 476. Vi petas che mi sendu al vi quelcan nombron da exempleroi di ciui vercoi. Pretio sama petis min ancao signoro de Val. Por ne sendi a parte al vi cae a parte al signoro de Val, mi sendis hodiau paceton da libroi al signoro de Val, cae el tioi libroi vi povas ancao preni ciam vi besonas. Mi sendis nur al uno el vi, char mis zias, che vi appartenas al uno rondeto cae vi vidas vin ofte, cae povas preni uno della alia. Sed, se vi besonas havi ancao a parte quelcan nombron da libroi, scribo il mi el sendos. Citiu letero parolas pri malgranda rondeto de esperantistoi en Estonio, tre probable, char Edgar de Val venis de tie. Esperantistoi ne scias multe generale pri Edgar de Val, char li finfine forlasis la Esperanto movadon kiam la reformo projekto en iaro 1894 malgainis la chanson esti electita per publica vocdonado, kai eventuale li igis idisto kai finfine proponis rivalon de Esperanto occidental non tempe interlingue. Antau ol esti esperantisto por completi la bildon, de Val estis ec volapukisto. Fakte, de Val scribis tre interessain rimarcoin pri Esperanto en la frua iaroi, cai al li ni shuldas la changion della finaggio an al am por la tempai correlativoi. Char Zamenhof ne pripensis la accusativan cason della qualitai correlativoi chiui finigias per A. Sed, a parte al tio, ni devas consi chiom grade ni estas bonchansai per la bitai rimedoi faciligi la sendon de informoi en la lingvo compare con la pionire poco. Sed, aliflanche, estis bele che la cun laboro inter esperantistoi estis tiel bona che sufficis sendi al uno cae tiu homo mastrumis por la aliai membroi della rondeto. Cae do, ciel ciam, ciam ni gainas un flanque per novaggio, ni riscas perdi aspecton della antauae tempoi. Estas nia respondezzo trovi alian voion por teni la vantaggio in ciu caso por teni la bona in rilato in inter sam rondet anoi de loca clubo exemple, ec se la bit tecnologioi simpligas la practica in aferoin. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.